Cibril Christus Karat. Ол улын алға шығарып, оның атын Жизас деп атайсыз. Ол үшін ол өз халқын күнәларынан құтқарады. Матеу 1:21. Дәй үшін әлемді соншалықты жақсы көрді. Ол өзінің жалғыз бейгілі ұлын берді. Оған кім сенсе де жойылып кетпеуі керек, бірақ мәңгі өмір сүруі керек. Жон 15:16. Жебірейіл оған, мен жол ақиқат, өмір бірде бір адам әкей келмей. Рахмет. Жон 14:6. Ешбір жерде құтқару жоқ, себебі ер адамдар арасында Гераклдың астында берілген басқа атау жоқ. Сол арқылы бізді сақтап қалу керек. 4:12 актілер. Мен сізге ең алдымен алғанымды. Христостың біздің күнәларымыз үшін сценарийлер бойынша қалай қайтыс болғанын жеткіздім. Ал ол жерленді. Және сценарийлер бөлінді. Дерде оның қаны арқылы сатып алу, күнәларды кешіру, оның жеңілдігінің байлығы бойынша Ефесиенс 1:7. Толық түсінуге тиіс 4 ақиқат бар. Бір, Құдай сені соншалықты жақсы көреді. Сені өзімен бірге Гераклда мәңгілік өмір сүргісі келеді. Дәй үшін әлемді соншалықты жақсы көрді. Ол өзінің жалғыз бейгілі ұлын берді. Оған кім сенсе де жойылып кетпеуі керек, бірақ мәңгі өмір сүруі керек. Жон 15:16. Ол өзімен бірге мол әрі мазмұнды өмір сүруді қалайды. Ұлықшы емес, ұрлық үшін, өлтіру үшін де, жойын үшін де келеді. Мен олардың өмірі болуы мүмкін, және оларда көп болуы мүмкін. Жон 10:10. Маған қарамастан, көптеген адамдар мағыналы өмірді бастан кешірмейді, және олардың мәңгілік өмірі бар жоғына сенімді емес. Себебі, екі адам табиғаты бойынша күнәсіз. Сондықтан ол Құдайдан бөлініп шыққан. Әрі күнәға батқан. Қашаға күнә беріп, Құдайдың даңқы қысқа келеді. Римдіктер 3:23. Қашаға деген сүйіспеншілік үшін барлық зұлымдықтың түбірі. 1 Тимотей 6:10. Күнәнің жалақысы өлім. Күнә жалақысы үшін өлім. Римдіктер 6:23. Бетте өлімнің екі түрі көрсетілген. Дене өлімі. Бұл ерлерге бір рет өлу үшін тағайындалғандықтан, бірақ осыдан кейін пайымдау. Иврит 9:27. Жаһанды Құдайдан рухани өлім немесе мәңгілік бөліну. Бірақ қорқынышты, әрі сенімсіз, ал абыржыған, ал кісі өлтірушілер, кісі өлтірушілер, сорлылар, пір тұтушылар, және барлық арыстандар отпен және қалың таспен жанып жатқан көлде өз бөлігін иеленуі тиіс. Бұл екінші өлім. Револьвер 21:8. Бір адам өзінің күнәсінің кесірінен Құдайдан бөлініп кетер болса, онда бұл мәселенің шешімі неде? Біз көбіне шешім деп ойлаймыз. Дін – жақсы еңбек, жақсы тәртіп. Бірақ Құдайдан бір ғана шешім бар. Жебірейіл Христос – Гераклдың бірден бір жолы. Бұл Құдайдың декларациясы.
Cibril oğan, men jol, aqiqat, ömür, birde bir adam əgey gelmey. Bax men. John 14, 6. Bizden künalarımız üçün toluq jaza töled. Hristos üçün de bir kezleri künaga şaldıqan ədiletsizler üçün ana, ol bizde Kudayga akeluu mümkün. Flash mobda ölüm jazasına kesiled, biraq ruhpen tezdetildi. Derde onun kanı arqılı satıp alu, künalarda keşiru, O'nun jeğildiğinin baylığı boyunca Efesiyalıqtar 1-7. O'nun mängilik ömürge uadesi bar. Bu olu'nun mängilik ömürne senedinin aydan. Jene o, olu ömürde kürmeyge tiz dip sanay. Aydın Ravina oğan bağındıra. John 15, 36. Ne jalaqsı üçün ölüm, bırak Kudaydın sıyı, bizden Lord İsa, Hristos arqılı mängilik ömür. Ündükter 6-23. Biz kutkarlığı üçün Jibril Hristos'a senimimiz kerek. Bizden kutkarlığımız Jibril Hristos'a degen senim arqılı Kudaydın gravitasyasına baylanstı. Eñildik boyunca sen senim arqılı kutkarladı. Jene bul özüñiz emes. Bul Kudaydın sıyı, jumıs emes, kez kelgen adam maqtanuğa tiyis emes. Fisiyalıqtar 2-8-9. Kim Lord'ın adını şaqırsa kutkarlığı tiyis. Ündükter 10-13. Ünir namazı. Bunu senimmen duğa ediniz. O Cebrail, meni süygeniniz üçün köp rahmet. Bu küne gerekenimde moyındaymın, jene sizden keşirim sıraymın. Hasta kaza tapkanımız, jerlengeniniz, menin barlı künelerime ağı tölüğü üçün kayda örlüğünüz üçün rahmet. Ben sizge menin lordım jene kutkaruşu retinde senemin. Ben sizden mängilik ömür seyinizde kabul alamın. Jene öz ömürümde sizlerge tapsırıp jürmün. Barlıq pärmenderinizge bağınuğa, jene sizden köz aldığınızda kuanuğa kümektesinizdir. Men Jibril Hristos'a senseniz, sizge kelesidey jağday orın aldı. Şimdi Kudaymen mängilik ömür sürüp jatırsın. Bül meni jibirgen erik jegi, ulun görüp, oğan senetin ər bir adam mängi ömür sürüü mümkün. Men onu soñğı künü köteremin. Jon 18-40. Barlıq künalarım tölenip keşirim sırad. Ötken, bugün, bolaşaq. Aq bul kisi künü üşin bir kurbandıqtı mängi sunğan soñ, Kudaydın oñ koluna otırdı. İvrit 10-12. Kudaydın köz aldında jana jasam bastık. Senin jana ömürümünün bastavı. Sonduktan kanday da bir adam Hristos'ta bolsa, ol jana jaratılız. Eski nerseler ötüp keded. Erine, barlıq nerse jana bolıp keled. Kikorinfter 5-17. Siz Kudaydın balası boldınız. Ama onu kanşalğanımen, onlarga Kudaydın ıldarı boluğa belip berdi. Tıpkı onun esimine senetindirge John 1-12. Jaqsı eñbektir bizde kutkarıp kaludun jolu emes, kutkarluğumuzdun dälelі немесе жемісі.
Biz için biz Kristos şiirinde jaksı şarmalarga kurulgan onun indik şiirlerimiz. Onu Kuday biz onlarda sirmendiğimiz kerek deyip tağayındağında deyin o ağızdaydı. Pensiyalıklar 2, 10. Sağ bol.